面敞开，水池里面饮龙鱼。我送阿硕茶具，他研磨下笔，直接给我4个字算大展宏图大师。Bunyi dikit yang dikira nggak sama seperti aslinya. Posisi mobil udah kebeli nih, kecewa pasti. Tapi nasi udah jadi bubur. Video kerusakan di awal udah pernah kami benerin. Jika beli mobil second terus ada bunyi-bunyi aneh di bagian bawah, wajib banget buat nego harga yang pas. Nanti sisa uang bisa buat cek dan servis di Jantra Kaikaki.